Ajak anak-anak ke Pantai Lubang Buaya. Halo guys, apa kabar? Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat dan diberkati selalu ya. Ini Pantai Lubang Buaya, kalo dari jalan dapa lia kaya maso dalam jurang. Iya, karena akang pung lokasi pantai ada turun ka bawah to. Tapi sebenarnya dia punya lokasi wisata sudah sangat bagus. Jangan lupa kalo katong su datang nih, katong ditagi karcis dulu. Jang lupa maso bayar e, say. Mau masuk piknik di sini tergolong sangat murah meriah. Hanya dipungut biaya 3.000 rupiah satu orang dan biaya parkir sebesar 5.000 rupiah. Dari sini dapa lia akang pung lokasi wisata masih kelihatan sangat natural. Lalu sudah dibangun rumah-rumah kecil untuk para pengunjung bisa beristirahat menikmati liburan di tempat ini. Ini rumah-rumah kecil milik perorangan ya, say. Dari sekian rumah-rumah kecil yang ada di situ, tinggal katong pilih saja, katong mau tempat mana yang merasa nyaman. Sebenarnya, pas katong sampe itu pengunjung sudah cukup banyak, tapi bae jua ada satu tempat yang bisa menampung katong. Biaya sewa yang katong pake untuk mo tampung katong pung diri banyak ini hanya sebesar 100.000 rupiah. Ya, harganya masih dibilang terjangkau secara katong cuma datang bawa diri, lalu ini tempat su tersedia untuk katong pung rasa nyaman nih. Penduduk di sekitar sini memang sangat pintar memanfaatkan peluang. Bagus bikin bagini supaya setiap kali musim liburan tetap ada uang masuk saja. Sudah, sudah. Di sini beta mo kasi tunju, ana-ana samua su seng sabar lai par mo pi mandi aer laut. Beta sibuk urus ini itu, ternyata su ada yang balumpa kamuka dalang aer. Ini bocil, oh my God, biar seng tau barenang, tapi seng mau kalah. Memang. Memang e, dong samua dapa akang sudah. Ana-ana dong samua paling menikmati. Lia dong sanang bagini kan, katong iko sanang lai to. Isa e, lia kaka Ili tu dong. Hayo e, Jess Christ e, dia paling berbuat. Su tau Om Jo ada tunggu dia di bawah to. Nanti dong tunggu saya di bawah. Loncat, loncat, loncat. Ah, balumpa sudah Anya. Seng bisa loncat dalam itu. Om Jo jaga dia di bawah. Om Jo turun skali, jaga dia di bawah. Nah, Om Jo jaga dia, Om Jo, tunggu. Nah, Om Jo, Om Jo lia dia dolo. Hayo e, itu sedikit drama queen yang katong saksikan. Begitu sudah e, ana-ana parampuang, dolo jua katong kacil-kacil bagitu. Ada jua orang yang sampe su basar, su tua bangka, tapi panaku lai. Nah, ini katong ada minta tolong kaka Apin untuk koprol Tabola Bale supaya Jess Lee lalu Jess mo iko lai to. Tapi, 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 ternyata dia seng bisa sandiri, dia butuh pertolongan Ayah. Meskipun Ayah ada su jelaskan panjang kali lebar kali luas akang samudra ni, tapi tetap seng jadi jua. Ayah musti turun tangang supaya dia bisa koprol Tabola Bale. Oh my God. Beta lia dia saja beta hati ilang, tapi anak ni dia seng kapok. Asik rekam kaka Geo, padahal anak su ada di situ lai, dia mo bale koprol ulang. Ada seng bisa koprol Tabola Bale sandiri ni, tapi paling manis so. Ayah musti tolong dia. Akhirnya Ayah bale maso dalang aer lai jua mo. Hayo e, padahal beta laki ni to seng bawa pakeang ganti. Itu su jata pulang deng calana babasa tu e. Drama queen kembali beraksi. Biar seng tau barnang, tapi semangat par mo mandi tetap menggebu-gebu. Tenang, ada peserta piknik banyak to, seng mungkin dong mo kas tinggal dia tenggelam. Sedangkan ade Syal ni, ya sio, kasiang, dia seng bisa mandi di situ, barang aer talalu kadalang to. Dia pung tampa mandi ada di muka-muka pante situ sana, tapi seng ada orang par mo antar dia, kasiang. Sudah, su mandi dari tadi to, akhirnya poro lapar. Untung kata ada bawa bakal, jadi istirahat mandi, kasi pulih tenaga dengan makang sadiki. Oh tolong, ini Ayah deng ade Jess dapa lia lapar tumbak kapa e? Ini karna talalu banya koprol ni. Su abis makang tadi to, su selesai alas-alas poro to, bale mandi ulang. Momen-momen seperti ini ni yang seng boleh terlewatkan, harus direkam, didokumentasikan akang bae-bae. Bisa jadi kenangan yang paling indah untuk kaka, ade, deng dia pung tamang-tamang, juga orang-orang basudara. Karna eso lusa kalo dong su basar, katong seng tau dong pung pilihan hidup akang kamana. Jadi ini bisa dijadikan kenangan yang paling indah untuk dong pung masa kecil. Oh iyo, sedikit cerita tentang ade Syal ni do, peserta yang paling kecil di antara katong samua. Asik liat ana-ana ni dong ada mandi, tiba-tiba ade Syal seng ada di tampa dudu. Cari-cari dia, ternyata, oh ternyata kaka Jess ada su pi batamang dia mandi di muka pante sana e. Abis bagimana, dia minta tolong katong samua par pi antar dia mandi, seng ada saorang yang bersedia. Jadi pas dia minta tolong kaka Jess antar dia mandi di muka pante sana to, sio, dengan segenap hati e, kaka Jess langsung pi antar dia tu e. Keseruan ini belum lengkap kalo belum naik perahu. Masa perahu dari tadi ada parkir di situ lalu seng memanfaatkan akang, bagimana? Jadi laki bicara bicara deng dia pung pemilik, ya, sedikit tawar-menawar, akhirnya katong bisa sewa perahu itu. Soal harganya kayaknya beta rahasiakan akang jua kapa e, soalnya ini karna tawar-menawar jadi dapa paling murah. Ngomong-ngomong, ini ana Jesus Christ to, hi, dari tadi paling berbuat. Beta lia dia saja to, beta pung badang-badang yang cape. Padahal dia yang ada sanang bergerak dari tadi tu e. Untung, untung, untung beta pung kamera tetap on dari tadi. Seng manyasal beta rekam samua hal yang terjadi. Di sini beta bisa mengabadikan Ade Jess pung pengalaman pertama barnang sandiri. Tanpa bantuan siapa pun, barnang di aer dalam baru bisa tergolong jauh untuk pemula yang seng tau barnang kaya dia. Dia paling jago e. Pasukan yang tadi nae parau tu, dong su turung, lalu dong ada tinggal mengapung bagitu sambil menikmati buah ananasi dalang aer masing. Dan singkat cerita saja, hari su semakin sore, cuaca juga su mo ujang, jadi katong memutuskan untuk pulang. Karna perjalanan jauh to, jadi tetap saja katong sampe di Suli itu su galap. Muka-muka kelelahan ini ni, kantara nanti sampe di rumah la ada mo tidor nyenyak sampe pagi hari. Ngomong-ngomong, kaya dari awal video sampe su mo abis ni, seng dapa lia beta pung muka to. Abis bagemana? Beta yang ambil dokumentasi ni e.